Iha loron 13 fulan Dezembru, família koopera ho Komisaun Nasionál ba Rekolla Restus Mortais hahú rekolla ruin husi saudozu sira, hafoin prosesu ke'e restus mortais hirak ne'e. Tersa semana ne'e, família ho laran susar tebetebes entrega ba komisaun hodi koloka iha fatin ne'ebé prepara antes tau iha osuáriu distritu. Tanba mate la iha rate, lixu sei iha fatin, maibé sira la iha fatin. Maibé buat hotu tanba nasaun, tanba RDTL, ida-ne'e ami tenke oferese, ida-ne'e mak ami fó ba nasaun. Ita-nia komitmentu katak mate ka moris, ukun rasik. Ida-ne'e mak komitmentu ne'ebé nia fó i ikus mai mate. Ami hili nia ruin la kompletu. Bainhira funu ida-ne'e, ha'u-nia aman, ha'u-nia inan mate hotu iha funu laran. Ha'u sente tanba sira lakon, ha'u sei ki'ik, i ha'u rasik la koñese. Ha'u-nia aman nia oin, atu mutin ka metin, ha'u la hatene. Antes entrega restus mortais hirak ne'e hetan bensaun hosi padre. Serimónia entrega restus mortais ne'e marka mós prezensa husi Adjuntu Sekretáriu Jerál Komité Sentrál Fretilin, José Reis, no mós Deputadu Fretilin Antonino Bianco, hodi hatudu responsabilidade Partidu Fretilin ne'ebé mobiliza funu ne'e, no mós fó onra ba eróis hirak ne'e. Durante tempu ne'e, Estadu rasik hahú ona fó omenajen, fó buka fatin ida para atu bele oinsá, atu bele dignifika ita-nia asuwa'in sira. Ha'u hanoin katak Fretilin kontinua iha nia responsabilidade ida-ne'e para atu bele entrega ba iha Estadu segura. I maibé hanesan partidu Fretilin kontinua fó apoiu morál, polítika. Entaun, ita tenke aten rai nafatin, tutan prosesu nia luta ba libertasaun povu. Quer dizer, libertasaun pátria, husi ita-nia líder sira ohin loron sai erói, maibé ba libertasaun povu, ita hotu tenke ho korajen boot, atu hakat ba oin, hodi servisu maka'as, hanesan mós sira servisu maka'as to'o mate. Administradór Distritu Ainaro, Manuel Pinto, informa katak prosesu rekolla restus mortais realiza iha kooperasaun entre komisaun no administrasaun distritál. Liman-na'in governu nian ne'ebé mak iha distritu ida-ne'e, ami toma responsabilidade ba saudozu sira ne'ebé mak iha, hadeer, depois prosesu entrega ba Estadu. Administradór ne'e mós promete sei kontinua koopera hodi fasilita prosesu rekolla restus mortais iha Distritu Ainaro. Cipriano de Fátima, Lucas da Costa, reportajen.